Diyos marahay nga aldaw po sa indo mga tugang sa pagtubod. Ngunyan po iyong ika-14 Domingo ning taon sa ordinaryong panahon. Ini magigibo sa paagi ning pagserbi sa St. John of the Cross Parish Agdangan Baaw, Camarines Sur. Matindog na po kita asinaawiton ang awit sa pagpuon. Kaugmahan na daing makakaagaw, unig kauya sa samuaw. Kaugmahan na daing mo pinapuli. Bunganin pagkiri mong laro, pagtubod mo lungkot magraro, ikaan lang na kami ako. Kaugmahan na daing makakaagaw, kuning kauya sa amin. Kung kami sa imo linapuli. Sa ngaran ka nama, asingkan aki, asingkan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamot kan Dios, ang siring man po, idulot niya to sa mahal na Dios sa tuyang misa ngunyan, an sa tuyang mga personal na mga intensyon. Anigo kitang magselebrar kan mga banal na misala ko. Kaya nangangadsi ako kay Santa Maria Dani na Virgen, sa gabos na Angeles Saint Santos, asing sa indo mga tugang nakipamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Murawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga kawong marahayan mo. Ginoo mauli ka, rinorokyaw mi ka, sinasamba mi ika, pinapanguraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Huli kan dakula mo kamurawayan, kagurangna na Diyos, hadeng langit nun, Diyos Ama makakamhan. Kagurangnan aking bugtong Jesucristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, agikan Ama. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan kinaan, kaherakin kami. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan kinaan,
tinaban. Ako aan sa mong pakimahal, ikaw na nagtutukaw sa too kan Ama, kahera